Tsanlun laban tsanlun nhtoi ngu ai gaw, chyoi pra hpu ring ai, wudang hkrun lam a npawt nhpang rai nga ai. Dai hte maren, anhte yawng gaw Hkristu hpe n htung tawn let, myit dum nna shi a chyeju hpe shakawn nawku daw jau na lam gaw madung rai nga ai, ngu ai mungga hte kadun mi n-gun jaw mayu ai. Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na chyeju hte ngwipyaw ai gaw, ahkying aten jaw na Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ai, tsawra ai Hkristu hta e nu wa hpunau ni yawng mahkra hte a ntsa hta tutnawng e hpring tsup nga u ga. Mungga hkam la na matu, Chyum daw langai mi hpe hti mayu ai. Mahte laika daw kaba 21 kaji 8 hte 9 hpe hti na re. Dai masha wunawng na malaw maga na ni tinang a hpun nba ni hpe dai lam hta e nyep ma ai. Kaga hte gaw hpun na lakung lakying kran la nna, dai lam hkan e nyep ma ai. Shi a shawng e sa wa ai hte, hpang de hkan nang ai masha wunawng ni gaw jahtau ma ai rai nna, Dawi a kasha gaw Hosana rai wa u ga, Madu a mying ningsang hta du sa ai wa gaw a nga ai law, tsaw htup ai shara e Hosana rai wa u ga, nga ma ai. Ga baw hku na gaw Madu a mying ningsang hta du sa ai wa ngu ai ga baw hta anhte rau sha Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la ga. Madu Yesu Hkristu gaw mungkan masha yawng a matu gawng malai si hkam na matu, mungkan ga de du sa ai wudang hkrun lam hpe e hkawm sa wa ai lam re. Ndai wudang hkrun lam hpe hkawm sa wa na matu, Jerusalem mare de shang wa ai aten na mabyin rai nga. Dai majaw, dai ni tsanlun nhtoi tsanlun laban ngu ai gaw, chyoi pra hpu ring ai wudang hkrun lam a ningpawt ninghpang re ngu hpe e, tsawra ai nu wa hpunau ni hpe e, chye na shangun mayu ai, n-gun jaw mayu ai. Dai hte maren, dai Madu Yesu Hkristu gaw anhte a matu mara, mungkan masha ni yawng hpe e hkye la na matu, gawng malai si hkam na matu, mungkan ga de du sa ai. Anhte a matu gyit hkang hkrum ai, atup zingri hkrum ai, machyi hkrum ai, masha law law a jahpoi asawng ai hpe shi hkrum sha ai, wudang hkrun lam re. Dai wudang ntsa hta jen noi da ai, jen noi hkrum ai, wudang ntsa kaw rai timung, shi amyu myu rai nna, machyi makaw, zingri zingrat ai jahpoi asawng ai lam ni law law hpe hkam sha ra ai. Ndai lam ni gaw kadai a matu ta? Dai ni mungkan masha ni a matu rai nga, anhte a matu re. Dai ni anhte ni lawt lu na matu, anhte ni simsa lu na matu, anhte ni ngwipyaw lu na matu, dai Madu gaw anhte hpe e ning re ai yak hkak ai tsin-yam kata kaw na, jam jau ai kata kaw na, jam jau ai prat kaw na, n du lawt nga ai prat kaw na anhte hpe shalawt ya na matu, anhte hpe hkye la na matu, anhte hpe simsa lam jaw na matu, dai Madu gaw mungkan ga de du sa ai lam re. Dai majaw wudang ntsa hta jen noi si hkam ai, anhte a matu mara, gawng malai, shi a asak hpe shi ap kau ya, anhte hpe hkye hkrang la ai lam, dai na matu, dai ni Madu gaw du sa ai. Anhte a matu mara shi hkum shi ap nawng kau ai lam rai nga ai. Dai ni anhte yawng ndai hpe myit dum ga, kamsham ga, myit dum nna anhte sak hkrung hkawm sa ga. Dai ni Madu Yesu Hkristu anhte hpe gade ram tsawra ai, anhte a matu shi gade ram ap nawng ai, ngu ai hpe, dai ni tsawra ai Hkristu hta nu wa hpunau ni, dai ni anhte mu chye ga. Dai majaw tsanlun nhtoi tsanlun laban ngu ai hpe anhte gaw majoi mi sha aten ladaw langai mi du nna, galaw shangut kau ai, shalai kau ai ngu hku sha n rai u ga. Ndai hkrun lam, ndai mabyin gaw grai manu dan ai lam re. Anhte a matu mara hpu reng dik ai ningkam langai re. Madu Yesu Hkristu wudang hkrun lam de hkawm wa ai a ningkam kaba re ai, ngu hpe e, dai ni tsawra nu wa hpunau ni hpe myit dum shangun mayu ai. Dai Madu a mying ningsang hta du sa ai wa gaw, nga e, dai Madu a mying ningsang hta du sa ai wa, dai Hkristu gaw anhte a matu mara shi a asak hpe ap nawng ai re. Anhte a mara a matu mara, anhte a ra mara, anhte a hkumhkrang myit masin, wenyi yawng mahkra langai pyi n ngam ai ni, anhte a asak hkrun lam mahkra a matu mara, anhte a ra mara yawng mahkra a matu mara, Hkristu gaw shi sak jaw ya ai, shi ap nawng ai. Anhte hkam sha ra na, anhte hkrum sha ra na tsin-yam tsindam yawng mahkra, Yesu gaw anhte a matu mara yawng mahkra shi ap nawng ya sai, shi galaw ya sai, shi hkye la sai. Dai ni garai majing rai nga ningnan, shagrit shanem ai, madat mara ai, hkam sharang ai, si mani ai hte rau, dai ni dai Madu gaw nang hte ngai kaw du sa ai re. Dai ni anhte hpe e ngwipyaw ai, simsa ai, kabu gara ai lam hpe jaw ya na matu du sa ai Madu re. Du sa ai Madu re. Garai majing rai nga ningnan, hkawhkam rai nga ningnan, garai arawng aya yawng mahkra hpe tawn kau da nna, anhte a matu mara, anhte hpe tsawra ai majaw, shi hkum shi shagawm kau ai, shi hkum shi nyet kau nna, dai ni anhte a matu mara, shagrit shanem ai hte, madat mara ai hte, sumnung shingdi ai hte, dai ni anhte kaw du sa ai re. Anhte a matu mara, Yesu gaw shi a asak, shi a asai mahkra hpe ap nawng ya sai, jaw ya sai. Dai ni dai Madu gaw anhte hpe tsawra ai majaw, n-gup ga hte sha n re tsawra ai ngu hpe tatut sakse madun ai, tatut hkrang shapraw ai, tatut galaw ya ai re. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta tsawra ai Hkristu nu hpunau ni, dai ni tsan laban, dai ni mi sha tsun sai, wudang hkrun lam a npawt nhpang re. Ndai wudang hkrun lam ngu ai gaw hpa baw rai ta? Anhte a gawng malai galaw ya ai lam ni hkrai re. Yesu gaw, Karai Kasang gaw shi na matu langai mung n lawm ai, yawng anhte a matu mara, anhte a gawng malai shi galaw ya ai. Dai ni lawze jawn na shang wa ai ngu gaw, shagrit shanem ai lam hpe madun nga ai. Shagrit shanem ai lam hpe madun nga ai. Dai majaw dai Madu gaw anhte hpe tsawra ai majaw, anhte hpe gade tsawra ai ngu ai gaw, dai ni ndai tsanlun laban, tsanlun nhtoi gaw sakse rai nga ai. Anhte hpe tsawra ai sakse, anhte kaw du wa sai. Dai Madu gaw mi sha tsun sai hte maren, shi a asak hkrun lam mahkra hte rau, shi a garai majing rai nga ninglen, dai garai majing ngu ai lam hpe shagawm kau nna, anhte hte maren anhte a matu mara shagrit shanem ai, garai majing rai nga ninglen, shinggyim masha tai shakut ai, garai majing rai nga ninglen, shagrit shanem ai, madat mara ai, garai majing rai nga ninglen, shi hpa mung dang di nga ninglen, anhte a matu mara, lam yawng mahkra, lam shagu hta e hkam sharang ai, si mani ai hte dai ni anhte kaw du sa ai re. Dai Madu, dai ni anhte a Madu Yesu Hkristu, anhte kamsham nga ai, anhte a matu mara du sa ai Madu, anhte a matu asak asai mahkra ap nawng ya sai. Dai ni tsawra ai Hkristu a nu a hpunau ni, Madu gaw anhte hpe e shi a asak, shi a asai yawng mahkra jaw sai. Hkap la ai ni, kamsham ai ni gaw, dai tsin-yam kaw na lawt na, yubak a shabrai si ai ngu ngarai tsin-yam kaw na lawt na, anhte hkrum sha nga ai machyi makaw ana ahkya mahkra kaw na lawt na, anhte hkrum sha nga ai n lawt lu ai gyit hkang da hkrum ai mahkra kaw na lawt lu na, dai Yesu galaw ya sai lam hpe kamsham ai ni gaw lawt na, hkap la ai ni gaw lawt na, lu la na, dai Karai Kasang a chyeju hpe lu la na re. Yesu gaw anhte hpe jaw sai, anhte hpe tsawra ai sakse anhte hpe madun sai. Dai ni tsawra ai Hkristu hta nu wa hpunau ni, dai Madu hpe anhte hpa baw sak jaw na, dai Madu gaw anhte gaw law law n hpyi ai, anhte gaw law law n hpyi ai, na a myit masin hpe sha hpyi re. Dai majaw na a myit masin hkungga mahkra hte rau, nang kaw nga ai mahkra hpe sak jaw u. Na a myit masin hkungga n lawm ai gaw hpa mung hkum sak jaw. Na a myit masin hkungga lawm ai hte rau, sharawng awng ai myit hte, Karai Kasang hpe chyeju dum ai myit hte, nang hpa baw sak jaw na? Madu gaw anhte hpe tsawra ai majaw, shi a asak hpe, asai hpe, dai ni anhte hpe ap ya sai. Dai Madu anhte hpe jaw ya sai. Teng sha hkap la ai ni lu na, nang teng sha hkap la lu sai rai jang, nang ndai chyeju hpe hkap la lu na re. Dai chyeju hpe shakawn u. Dai hte maren, tsawra u. Dai Madu a asak jaw ai lam, dai Madu anhte hpe tsawra ai lam, dai ni anhte sakse hkam la lu mu ga, mungga hte n-gun jaw mayu ai. Dai rai majaw gaw, dai ni anhte na asak rawt hkrun lam hta, dai ni ndai tsanlun nhtoi tsanlun laban hta, anhte madung galaw ra gaw hpa baw ta ngu shaloi, dai Madu Yesu Hkristu anhte a matu galaw ya sai lam, anhte a matu jaw ya sai lam, anhte a matu ap nawng ya sai lam ni hpe myit dum let, dai Madu hpe anhte grau madung myit dum nna, Dai Madu hpe anhte grau nna nawku daw jau na hte, anhte a lu malu nang lu ai lam yawng mahkra hpe sak jaw ap nawng let, daw jau let, shi hpe shakawn shagrau nawku daw jau na matu rai nga ai. Dai ni Israela amyu masha ni gaw Jerusalem mare de shang wa shaloi, shanhte lu ai hpun nba ni hpe nyep ya ai. N lu ai ni nkau mi gaw hpun lakung lakying ni hpe dan la na nyep ya ai, tsan lun lam ni hpe nyep ya ai. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta, nang hpe ngai hpe tsawra na du sa ai, nang hpe ngai hpe tsawra na ap ya sai, daw jau ya sai, nang hpe ngai hpe tsawra nna, shi a asai, shi a asak mahkra hpe ap nawng ya sai Madu hpe, nang hpa baw de hkap tau la na, nang hpa baw de shara jaw na, na myit masin kraw lawang kaw shara jaw u, na asak hkrun lam hta chyeju dum ai myit hte nang du ai lam mahkra hpe sak jaw let, nawku daw jau, shakawn shagrau kungdawn nga u, ngu na mungga kadun mi hte n-gun jaw ai re. Hkam la ni yawng a ntsa hta Karai Kasang a chyeju gaw tutnawng grin nga u ga. Dawi a kasha gaw Hosana rai u ga, Madu a mying ningsang hte du sa ai wa gaw a nga u ga law. Tsaw htum ai shara e Hosana rai nga u ga law, nga ma ai. Amen.